Nú hefur við farið svona í gegnum framboðin og eins og kannski við erum að búast að þá eru þau nú velviljuð framgangi mannréttinda fatlaðs fólks. En kannski það nú erfiðast í stjórnmálunum, það forgangsröðunin. Það allt reynist erfitt stjórnmálamönnum þegar að kemna því að þurfa að taka ákvörðunum að forgangsraða. En þau eru sest hérna við pallborðið líka, hún Gerður Ágot Arnardóttir, formaður rannsóknardeildar Þroskahjálpar og hún Margrét hér frá framkvæmdastjóri, Mannréttindaskrifstofu Íslands, Steinarsdóttir og Guðmundur Magnússon og það er nú farið að styttast í fundin, það var nú reiknað með líki fjögur og ég vil nú ekki fara langt yfir þann tíma að halda mig við það sem boðað var. En ég vil nú gefa þeim kost á að koma hér með komment eða spurningar og ég ætla bara að byrja á henni Gerði. Gerður, eða þú myndir bara stuttlega koma með komment. Þessu eru við sammála. Ég þakka fyrir það að fá að taka þátt í þessu fundi. Ég eina spurninga eftir framboðana og það, mér er 19. grein samningsins mjög hugleikinn og hún gengur út af það að fólk njóti sjálfstæðs lífs og geti lifað lífinu eins og það kýr sjálft sem okkur þykir flestum sjálfsagt en er það ekki fyrir hluta okkar samfélags. Og þá er spurning mín sú. Í tengslum við þessa grein þá er í hérna framkvæmdaáætlun málefnafatlaðs fólks gert ráð fyrir því að núna 2014 verði ákveðið endurmat á yfirfærslu málefnafatlaðs fólks til sveitarfélaganna og í tengslum við það þá gerir menn áætlanir uppbyggingu þjónustunnar. Það liggur alveg fyrir að það mun kosta fjármagn að koma þjónustu fatlað fólk bæði þjónustu í daglegu lífi og húsnæðismálum í það lag að það sé í lagi. Kosta fjármagnan frá réttindum. Þetta er grunnþjónusta og grundvallar mannréttindi. Mun ykkar framboð tryggja það fjármagn sem þarf til þess að við náum þessum markmiðum að fólk getur lifað sjálfstæðu lífi og að húsnæði sé í samræmi við það það eru þau lög og reglur sem við höfum sett okkur sem samfélag. Í tengslu við endurmati yfirfærslu 2014. Og það er hérna handan við hornið, það er þetta næsta ári. Þakka þér fyrir Gerður. Ég veit ekki hvort við náum að fara í gegnum all framboðin með spurninguna en ég ætla að fá fram líka ábendingu eða spurningu frá henni Margréti og Guðmundi og svo sjáum við til hvað við komumst áfram með svör frá framboðunum. En Margrét, má bjóða þér að taka til máls? Takk fyrir. Í framboðin hafa nú að svarað að miklum hluta þeim spurningum sem þau fengu send. Mér langar samt að koma aðeins aftur eða nánar inn á mismunun og eins og Brynhildur benti á að við höfum engan löggjöf sem bannar mismunun, til dæmis á grundvelli fötlunar. Það verða bráðum lög fram á þingi frumvörp sem meðal annars eiga að banna mismunun á vinnumarkaði á grundvelli fötlunar. Þar er skilgreind bein og óbein mismunun, þar er ekki eins víðtækt ákvæði eins og er í samningnum. Svo sem ég er bara velta fyrir mig, ég sé ekki annað en að það þurfi miklu róttakari lagabreytingar heldur en einungis þessa sem eru fyrirhugaðar núna á þessari stundu. Þannig að mig langar til að spyrja hvað framboðið, hvert og eitt framboðið sér þess að best fyrir sér, hvaða úrræði eru best til þess að tryggja bann við mismunun gegn fötluðu fólki á öllum sviðum samfélagsins og líka í framhald af því hvernig er hægt að tryggja fötluðu fólki jafnan aðgang á þjónustu óháð búsetu. Því flestir sem leita til okkar, það er fólk sem að býr út á landi, það fær ekki þá ferðaþjónustu og fleira sem að það þarf á að halda. Og líka hitt að fólk er kannski hefur menntun til ákveðin starfs og er fullvært að gegna því, en það fær ekki starfi vegna þess að vinnuveitandinn hreinlega vill ekki ráða fatla fólk. Þannig eru ákveði sem þarf uppfylla um viðeigandi aðlögun og svo framvegis. Þannig að kannski ef þið getið í stuttu máli rætt það hvernig á að koma í veg fyrir mismunu. Þakka þér fyrir Margrét. Guðmundur, gerðu svo vel. Já, komið sæl. Ég ætla bara að þakka framboðunum fyrir þetta. Þetta máttu svo sem við vera að vita það að þetta yrði langur fundur en ég held að sé mjög góður.
hann í beinu framhaldi af fundi sem við höfðum í haust þar sem við ræddum það hvernig væri hægt að tryggja það að væri eftirlit með þessu og hvernig það ætti að fara fram. Mér heyrist á framboðunum að lögfesting sé svona það sem menn tali helst og ég skil það líka vel vegna þess að til dæmis ef við höfum barnasáttmálan, hann var fullgiltur fyrir 20 árum síðan og það núna verið að lögfestan vegna þess að menn töldu að þetta hefði ekki, hann hefði ekki skilað þeim árangri og ekki þeirri því aðhaldi sem að þurfti. Þannig að það mjög mikilvægt að lögfestan, en auðvitað þýðir það líka að við verðum að lagfæra eftir sem áður lög og ítarlegar ítarefni í rauninni. Nú, það sem líka mjög áberandi það og það vitum við líka að það framfærslan mjög mikilvæg. Vegna þess að fólk sem ekki áttum hífs og skeiðar, það getur heldur ekki barist fyrir öðrum réttindum sínum. Þannig að ég held að það, ég ætla að benda ykkur á að 13. apríl þá ætlum við að vera með annan fund með framboðunum þar sem að við óskum eftir svörum þeirra við því hvernig þeir hyggjast sjá til þess að fatlað fólk geti lifa mannsæmandi lífi á Íslandi í framhaldinu. Já, ég held ég hafi þetta ekki fleira strax. Þakka þér fyrir Guðmundur. Nú fengum við þarna mjög góða spurningar, bæði frá Gerði og henni Margréti og ég gerum nú veit ekki hvort við ráðum við það að fara í gegnum öll framboðin og fara í gegnum þessar spurningar. Ég bendi á það að það voru spurningar sendar til framboðana og það stendur til að þess að reyna að ganga eftir því að þeim það fái svör frá öllum framboðunum. Og það ætlum að byrta þetta á VF, Öryrkjabandalagsins, svörin. Og ég veit ekki hvort að þessi fundur hefur verið tekin upp og verður jafnvel settur á vefinn líka. Og þessar spurningar frá Gerði og Margréti, verða kannski þeim eru koma framfæra einnig. Ég ætlum samt að gefa kost á framboðunum hér núna einhverjum að svara þessum ágætu spurningum sem hér voru frá Gerði. Árnadóttur og Enni Margréti. Nú sé ég ekki alla, ég ætla að bíða þig Arna að hjálpa mér ef einhver gefur merki að bíða orðið. Það er Örn og hérna frá Hægri grænum og fleiri, við veitum ekki hvar við að byrja. Ef við ekki að byrja bara núna á sem sagt eystri endanum. Í þetta skiptið, Freyja, varst þú að bíða orðið? Já. Það gerur svo vel. Varandi það sem Gerður var að spyrja varandi sjálfstætt líf og að tryggja fötluð fólki í rauninni það að einmitt getur lifað sjálfstætt lífi og hóð því hvar að býr að það mjög skýrt í okkar stefnu að þeir sem að þurfa einhvers konar aðstoð til að lifa sínu lífi að þeir fái hana og að fötlun eigi ekki að vera hindrun í því að fötluð fólk geti lifað sjálfstætt lífi. Við lögðum líka fram við erum með svona hugmyndavinnu hjá okkur á heimasíðan.is sem að frambjóðendur komið tillögur og nú komið svo tillögur sem að fekk það mikið fylgi á þessu dórðinu formulegri tillögu að lögfesta notlund stýra persónulega aðstoð ár 2014 og við teljum að það sé mikið grundvallaratriði að beita okkur fyrir því ásamt að sjálfsögðu öðrum þáttum sem styðja og stuðla að sjálfstæði líf fallsfólk. Það er einmitt hornsteinn hugmyndafræðinnar en sjálfstætt líf er bæði náttúrulega styrir persónulega aðstoð. Það er líka á svo fleiri húsnæði og það er ekki nóg að hafa aðstoð að þú getur hvergi búið. Þannig að þetta er mikið grundvallaratriði. Mér okkar líka að koma inn á varandi þetta að tryggja bann við mismununa því að það er sjálfsögð áhyggjuefni að það er hvergi raunverulega kveðið skýrt á það að ekki megi mismuna á grundvelli fötlunar. Að við bendum á að það mætti náttúrulega gera það með ýmsum hætti til dæmis eins og stjórnlagaráðið til að þar hefur fötlun verið sett inn í jafnræðisregluna og við styðjum sjálfsögðu það frumvarp og teljum að það geti verið mjög mikilvægt skrif að þar sé fötlun talin upp sem mismunabreyta og svo er náttúrulega lögumálum fatlaðs fólks að þau eru
þau eru ekki mjög réttindamiðið, þau eru slóast aðlega við þjónustu og ákveðin geta verið stundum svolítið loðin og kannski mótsagnakennt að okkur finnst mikilvægt að lögin byggja samningi samlu þjónum réttindi fatlaðs fólks, að þau slóast réttindi og verði þá lögum réttindi fatlaðs fólks og þar myndi ég til dæmis segja og ég held að við getum alveg verið saman um það í bjartir framtíð að mætti taka sérstaklega fram að ekki megi mismuna á grundvelli fötlunar. Þannig að þetta verði líka réttindalög. En svo er líka bara áhugavert að skoða að gera eins og aðra þjóðir hafa gert, til dæmis varandi eins og í Noregi þar sem er sérstök löggjöf sem bannar mismunum. Takk að það fyrir Freyja, við erum einn að hleypa sem flestum að orðum við ljókufundi. En þakka fyrir þetta innlegg. Veitum, hver var annar búinn að byggja um orðið? Þorvaldur hérna. Þorvaldur, gerðu svo vel Þorvaldur frá Alþýðufylkingunni. Já. Einar stytta mál ykkar. Ég skal reyna að vera stutt orðið. Ég svara nú nokkur leiti fyrir spurningunni áðan. Við teljum í raun að vera eina raunhæfa leiðin til þess að breyta um forgangsröðun í samfélaginu. Sé það að fjármálakerfið verði rekið félagslega og hætti að soga til sín eins og ryksuga allt sem tönn á festir og samfélaginu. Þetta þýðir bæði að tryggja það að réttindi fatlaðs fólk nái fram að ganga og að bara auka jöfnuð í samfélaginu. Þannig að fátæktin verði ekki jafn stórt vandamál út af fyrir sig, hvorki fyrir fatlað fólk eða aðra. Og bann við mismunun, það ég held að það sé, sko, það nú erfitt að segja nákvæmlega hvernig er þetta fylgi eftir banni við mismunum, það náttúrulega bæði réttarfarslegt en fyrst og næst kannski félagslegt. Og ég held einmitt að ef að stærri hluti af vinnumarkaðinum er félagslegur, þá er auðveldra fyrir svona samfélagið að koma til móts við fatlaða hvað var það vinnu. Okkar sjónarmið er það að heilbrigðisþjónustu eigi að veita í meira mæli í heimabyggð fólks um allt land og það myndi líka styðja þá viðleitni að þjónusta við fatlaða fólk verði líka, að hann verði auðveldra að koma henni við hvar sem er á landinu. Já. Takk að það fyrir. Örn, varst þú að byggja um orði? Já, takk. Gerðu svo vel. Lýðræðisvaktin? Já, lýðræðisvaktin er 4 daga gömul og eðli málsins samkvæmt þá get ég ekki flutt ykkur flóknar stefnuyfirlýsingar eða ályktanir varðandi málefni fallara. Eins vegar vil ég nefna það. Það sem sameinar okkur, það er mannréttindakaflinn í nýrri stjórnarskrá. Ég sat fékk að sitja í stjórnlagaráði og var þar með Freyju Haralds í annefnd þar sem við fjölluðum um mannréttindakaflan og unnum hann. Og helftin af því sem ég veit um málefni fatlara, það hef ég úr háskóla Freyju Haralds. Og hún lagði þar fram svo ótalmargt og barðist þar af svo miklu harfylgi og viti fyrir mörgum greinum í mannréttindakaflanum sem var gott innlegg af hennar hálfu og okkar allra, við lögðum okkur öll fram þar en rödd hennar var sterk og ákveðin. Ég get ekki svarað þessum spurningum beint en við viljum sem sagt gjarnan að sáttmálin verði lögfestur og þurfum með einhverjum hætti að tryggja það að við getum skapað skilyrði fyrir alla að lifa hér góðu lífi. Við viljum efla friðsæld, öryggi, heill og hamingju á meðal okkar og komandi kynslóða. Það er mottó okkar að starfa í anda nýja kaflans í stjórnarskráni, mannréttindakaflans. Ég vil nefna það hér að því að Brynhildur kom inn á þetta, það var verið að einfalda þarna og taka út upptalningar. Og við töldum okkur þurfa að telja upp miklu fleiri atriði heldur en löggjafinn heldur núna vegna þess að þarf að árétta vissa hluti sem eru ekki í lagi núna. Og ég var á fyrirlestri í hádeginu þar sem fræðum að tala um að ítarlega stjórnarskrár, þær eru betri heldur en knappar. Auðvitað má gera stjórnarskrár í einni setningu og segja bara allir eiga að vera hamingjusamir. En þetta þarf að útfæra betur og vera nákvæm. Takk fyrir. Takk að þér, Örn, með það sveim. Það er bara örstutt og reyna stytta mál okkar og einbjart okkur af efni fundarins. Það er breytingar sem að kveðir á í sáttmálunum munu ekki komast á í reynd eingöngu með lögfestingu hans. Til þess að svo megi verða, þá þarf að koma til hugafarsbreyting og það þarf að koma á almennri umræðu í þjóðfélaginu um einstaklings
og peningahyggju, vægi eignarréttar, og það var mikla umræðu þetta, vægi eignarréttar og breytingar á hugsunarhætti sem setja manneskjuna í forgang. Vandamálið er það að manneskjan er ekki sett í forgang, heldur er það peningar, peningar og völd. Þetta blasir við, þetta þarf að breytast og kannski þurfum við hvert og eitt að líti eigin barm hvað þetta varðar. Takk fyrir. Takk að þið fyrir. Voru fleiri búin að kveða sér hljóðs hér? Já. Það ekki að spyrja því. Veitu hver hér næstur? Ég held að vilja auðvitað allir tala sem mest. Áslaug. Í pólitíku út af eitthvað. Það best að Áslaug fái orðið hér. Takk frá Sjálfstæðisflokknum. Gerðu svo vel, Áslaug. Herði, já, bara hérna með spurningunum frá Gerði, þá held ég einmitt að við sko kerfið þurfum að breytast heilmikið svo að fólk geti fara að njóta sjálfstæðs lífs. Við eigum eftir að sjá hvernig NPA-verkefnið í rauninni kemur út. Við erum stödd í miðju tilraunaverkefnið að rauninni ekki fara í gang og vonandi mun það gefa okkur einhver svör um hversu vel það í rauninni mætir þessum kröfum. Það sem þarf að gerast er að við þurfum að auka val á þjónustu. Fólk þarf að geta valið þjónustu, það þarf að geta valið þjónustu aðila og við þurfum miklu meiri fjölbreytni í þjónustunni sem að í boði er. Við erum ekki með í rauninni neitt velferðarmarkað, ef við má kalla það svo, vegna þess að hér er allt ríkisrekið og eins og kannski Freyja var að minnast á í samfandi við launum málmi fallara, þá verið að tala svona einhafa þjónustu. Það ekki verið að tala réttindi fólks. Og það engin fjölbreytileiki. Þetta veit ég sjálf því ég hef búið með fallari dóttur minni í 21 ár núna og við erum bara að rekast á hurð eftir hurð. Og þessu þarf náttúrulega bara, það þarf bara að fara að hugsa hlutina allt öðru sér og snúa þeim á haus. Og hugsa líka um tækni og hvernig hún getur komið inn í til að hjálpa okkur. Svo held ég að til þess einmitt að stuðla sem hraðast að þeirri vitundavakningu sem þarf að verða eða þessari viðhorfsbreytingu sem við erum öll að fjalla um, þá verðum við að kynna fólki réttindi sín. Og hvernig það á að leita réttar síns. Það er bara lykilatriði. Takk að þið fyrir, Áslaug. Takk. Voru fleiri búin að keða þessu ljós hér? Allir held ég. Hver er næstur? Kjartan Örn, þetta ég. Kjartan, frá hægri grænum, ekki sagt, já. Vinstri grænum, nei, hægri. Hægri græn, er það ekki? Já, þá ítrekum við það. En ég var nú gaman að hlusta þig, hérna, sérsum neitt minn, ég er nú sammálaði margt þess að til dæmis auðvitað ekki á ríkisveð þetta. Á að nýta alla hugsanlega möguleika til þess að gera þjónusta við öryrkja, aldrafa, sjúka og svo framvegis sem hagkvæmasta og sem besta. Formaður Guðmundur nefndi hversu mikilvægt það er að fólk fá að lifa mannsamandi lífi. Ég eiginlega svaraði því áðan. Við ætlum ekkert að athuga, hugsa, skoða, setja í nefnd, við erum búin að ákveða hvað við ætlum að gera. Og það er fyrsta skrefið er, eins og ég sagði áðan, 240 krónur lágmarkslaun fyrir alla, ríkið og alla launagreiðendur. 200 krónur skattleysismörk og afnám allra tekjutenginga. Þetta er byrjunin, það er fullt annað sem þarf að gera en þannig er allir að vera komin byrjun. Varðandi vinkonu okkar sem á erfitt með að komast í kjörklefa, þá er þetta svo vitlaust. Aftur of mörg orðum of einfalda hlut, það sjálfsögðu á að leifa fötluðum að fá aðstóðs að koma í kjörklefa. Minna, hvað er í veginum? Þetta er svo augljóst. Nú, hérna, öll óeðlileg mismunum, það er til eitthvað kannski ímyndastin dæmi þar sem óeðlileg mismunin gæti verið til, en öll óeðlileg mismunin á að vera bönnuð með lögum og með lögleðingu þessa sáttmála þá á það að takast á einfaldan hátt gagnvart öllu. Og það segir sig sjálft
að allir öryrkjar eiga jafnan rétt eins og allir aðrir til þjónustu hinn opinbera. Þetta er einfalt hættum að nota orða, nótt og annað, hefjum aðgerðir. Takk fyrir. Takk að þér. Það er Birgir Jón frá Framsóknarflokknum. Ég ætla að reyna að vera eins stutt orður og hægt er. Ég vil bara þakka fyrir þennan fund og mér finnst kannski að umræðan hérna sýni hvað við erum þó komin skammt. Og bara þar sem að Brynhildur Flóvens nefndi hérna áðan svona grundvallar mál eins og bann við mismunun að þær breytingar sem núna líkir loftinu ef að þær gætu nú leitt til þess að jafnvel að réttindi fallaðara muni skerðast í kjölfærið er náttúrulega eitthvað sem við eigum ekki að stuðla að. Þess vegna er mikilvægt að við líka höfum sameiginlega skilning á því og þess vegna þarf þessi umræða eiga sér stað með öllum hagsmunaaðilum rétt eins og nefnt var hérna áðan hvernig að þessu staði var í upphafi. Það var í nánu samráði við hagsmunasamtök fallaðara þegar sáttmálum var settur á fót á sínum tíma. Ég vil stuðla því að við hérna, beitum okkur fyrir því og við í Framsóknarflokknum munum gera það og ég þakka kærlega fyrir þennan góða fund hérna og vonandi megum við eiga von á því og vonandi verður það að veruleika að við getum átt gott samstarf í framtíðin að innleiða þennan sáttmála hér. Takk. Takk að fyrir Birgir. Ragnar Þór Ingólfsson Dögun. Dögun, gerðu svo vel. Takk fyrir. Ég heiti Ragnar og tala fyrir Dögun, svo kom fram að hérna, varandi fjármögnun, þá hérna, hef ég bent á við erum mjög með almenna tryggingakerfi, við erum líka með tvöfalt almenna tryggingakerfi, við erum með lífeyrissjóðakerfi og ef ætlum að fjármagna slík verkefni, þá hef ég bent á rekstrakostnað lífeyrissjóðana sem að slagar hátt í 10 milljarða ef að gjaldtaka fjármálafyrirtækja er tekin með í reikningin. Þannig að það ættu jú að vera hæg heimatökin að fá fjármagn ef að stjórnvöld og aðila vinnumarkarins eru mótækileg fyrir því að hagræða lítillega í sjálftökukerfinu sem þar er stundan. Úrræði gegn mismunun myndi ég segja að væru helst fræðsla og upplýst umræða og ekki síst öflug baráta hagsmunasamtaka eins og öryrkjabandalagsins og fleiri sem hafa haldið okkur við efnið hingað til og meðal annars með þessum góða fundi. Og það sem að Dögun hefur lagt til varðandi framfærslumiðin, að framfærsluviðmið verði lögfest og það er mjög mikilvægt að það sé gert þannig að það sé alveg skýrt hver þau eru og þau séu fest í lög og þau séu farið eftir þeim. Takk fyrir. Takk. Já, hei. Gerðu svo vel, Halldóra. Takk fyrir. Mismunin, auðvitað, hún verður að vera bönnuð með lögum. Hún ætti ekki að þurfa að vera bönnuð með lögum, en því miður þá þarf það. Ég var til, mér langar þess að vinna því að búið til samfélag þar sem að þyrfti ekki að banna svona hluti með lögum. Þetta ætti að vera eðlilegt. Þetta er bara hægt að gera með því að upplýsa fólk. Þetta er bara hægt að gera með viðhorfsbreytingu. Og viðhorfsbreytingin, hún verður að eiga sér stað í menntakerfinu og í skólanum hjá grunnskólabörnum. Við verðum að ala upp nýja kynslóð af einstaklingum sem eru upplýstir þessi mál. Og þetta er einmitt það sem Píratar vilja gera. Við viljum byrja þarna. Í sambandi við að hérna, tryggja fólki jafnan aðgang á þjónustu, eins og ég svaraði áðan, þá eina leiðin til að tryggja þessi réttindi sé raunveruleg eru með því að tryggja fjármagn. Og það er eitthvað sem við viljum gera með því að tryggja aðkomu almennings að gerð fjárlaga, svo aðgang ykkar, aðgang fatlara og öryrkja. Það var ekki fleira. Takk fyrir. Takk aðeins fyrir. Nú eru tvö framboð hér sem ekki hafa tekið til máls. Það fer að styttast í fundin. Já. Það er hann Ólafur Þór hjá Gunnarsson, hjá Vinstri grænum, gerðu svo vel, Ólafur. Takk ykkur kærlega fyrir fundin og eins og oft áður þá heitti vinkona mín Gerður og gott naglan og höfuðið í því að grundvöllurinn liggur náttúrulega í þessu endumati sem fer fram að 2014 og matin á því hvort að kostnaðurinn hefur raunverulega verið rétt metin þegar málaflokkurinn var fluttur til sveitarfélaganna. Það var að mínum mati algjört lykilatriði vegna þess að ég trúi því að sveitarfélögin og nærþjónustan geti miklu, miklu betur
haldið utan um þessi mál og stutt við sína íbúa heldur en ríkisvaldið sem miklu, miklu lengra í burtu. Og ég held að þetta hafi verið algjört grundvallaratriði og auðvitað munu vinstri græn eins og væntanlega allir flokkar leggja sitt að mörgum til þess að tryggja það að fjármagn verði nóg þegar að þessar endurskoðun kemur. Varðandi mismununa að eins og ég nefndi áðan þá algjört lykilatriði að jafnhliða fullgildingu sáttmálans að þá verði lögfest þau atriði sem á út af standa vegna þess að það í því liggur megin réttabótin þegar uppi staði. Gæði fyrir. Jónína Rós. Það er Jónína Rós Guðmundsdóttir hjá Samfylkingu sem að... Já, mér langaði hér bara örstutt. Í fyrsta lagi sem Gerður var að tala í sambandi við yfirflutningin að þá geri ég mér mjög vel grein fyrir því að það var sveltur málaflokkur sem var fluttur yfir til sveitafélagana. Ég held að samningurinn hafi kannski ekki verið, hann hafi verið ágætur meða við ástandið en ég held að verðum að horfast í augu við. Við ætlum að vera í uppbyggingu í þessum málaflokki og þess vegna þurfum við að taka endurskoðunina mjög alvarlega og gera ráð fyrir því að jafnvel að það sé eðlilegt að við bætum í. Hugsanlega þarf það að vera eitthvað langtíma áætlun þannig að við setjum ekki efnahag ríkisins og annan endan en allan að þá held ég að við þurfum að vera mjög meðvituð þetta. Í sambandi við jafn tækifæri óháð búsetu þá held ég að notendastýrð persónuleg aðstoð og það hver einstaklingur, fatlaður, sjúkur eða hvernig svo sem fyrir honum komið fáið þjónustu í sínu nærsamfélagi að það sé í raun og veru lykil hugsunin í því að allir geti fengið þjónustu hvar svo sem þeir eru búsettir. Auðvitað er ákveðin svona sértak þjónusta sem að er bara á örfáum stöðum, það þurfa allir landsmenn að búa við. En mér langar til að þakka ykkur kærlega fyrir hennar fund, það búið mjög gaman að vera með ykkur, ég búin að læra helling og bara hlakka til áframhaldandi samstarfs við ykkur. Það þakkaði fyrir. Og núna að líða lokum þessa fundar, ég ætla að þakka ykkur sem að þau þólum við að sitja fundin, hann var mjög gagnlegur og afskaplega góð hér fyrirlestra hjá Rannveigu Traustadóttur og henni Brynhildi Flóens og það eru þetta mörg framboð þannig að svona pólitíski fundir þeir geta tekið lengri tíma heldur en þeir gerðu áður en við látum það nú ekki stoppa okkur í lýðræðinu en ég þakka ykkur fyrir og ég ætla að gefa Guðmundi Magnússinni formanni Öryrkjabandalagsins nú orðið. Gerðu svo vel Guðmundur. Takk að fyrir Ragnar. Ég ætla bara að þakka ykkur hjartanlega fyrir komuna. Þetta búið að vera gagnlegur fundur eins og Ragnar sagði. Þetta eitthvað sem við tökum með heim og ég minni á það að þessi svör sem að framboðin koma með, þau verða öll birt á heimasíðu Öryrkjabandalagsins auk annara svara sem þeir geta bætt við þarna sem að hafa komið hér fram og ég hvet ykkur líka að senda inn spurningar sem að við getum síðan kannski unnið úr til þess að leggja fyrir frambóðin þarna núna 13. apríl. Við höfum eftir að vinna nánar í kringum það. Svo bara, ég vil minna á það að reyndar þetta með að endurskoða hérna lög og annars líkt. Það var gert strax. Það var sett nefnd á lækirnar, glemdi bara að tala með aðan. Það var sett lemt á lækirnar sem hann stýrði hann Helgi Hjörvar og skilaði hún skýrslu 2010 þar sem að kom fram hverju þyrfti að breyta til hægt vera að fullgilda samningin. Þá var þetta í velferðarráðuneytinu, síðan hefur þetta verið að þvælast svona fram og tilbaka og er nú komið til innanríkisráðuneytisins sem er eðlilegt því að það er ráðuneyti mannréttinda þannig að það er bara í fínt mál og nú ætti þetta að vera mjög fljótlegt að klára það hverju þarf að breytast svo hægt sé að fullgilda samningin og helst lögfestan. En ég vil þakka frambjóðendum öllum sem hafa komið hérna og sérstaklega vil ég þakka Gerði og Margréti fyrir að hafa verið hér með mér og síðast en ekki síst Ragnari Gunnari Þóraldssyni fyrir frábæra fundarstjórn. Takk fyrir.